Na final di 2012 a start ku e diskushon den Diálogo Sosial pa determiná kon lo kontrolá e kresementu di gastu di e seguro médiko general pa gastunan di malesa. Oumento di gastu di salú públiko ta un fenómeno inevitabel. No opstante e echo ku den e último 3 pa 4 aña AZV a registrá un kresementu moderá di e gastunan aki i di e gastunan di su operashon. Ora pensa riba finansa i kresementu di gastu di salú públiko, inevitablemente ta pensa riba un oumento di sea prima òf e kontribushon nashonal. Ningun di dos opshon popular. Awor tin un asina yamá health tax riba mesa. Direktor di órgano ehekutivo di AZV ta splika si esaki lo aliviá e retonan di AZV. Na momento di konsiderá un impuesto konsigná direktamente pa AZV, e mester presentá benefisio evidente for di un promé momento. Perkurá ku pa e añanan benidero, ku e prima no mester subi i e landsbijdrage tampoko no mester subi, asta e landsbijdrage por baha un poko. Direktor di AZV ta señalá e impotensia di seguro médiko general pa kontrolá e faktornan ku ta hiba na kresementu di gastu médiko. No opstante e echo ku AZV den último añanan a logra un kresementu moderá di gastu. No opstante e echo ku AZV den último añanan a logra un kresementu moderá di gastunan aki, ta antisipá ku desaroyo di servisio i kuido médiko lo oumentá e etiketa di preis, presentando un reto pa AZV. Anto, e reto tambe ta awor pa gobièrnu i e partnernan sosial tambe, pasobra e prima, ta, e dunadó di trabou i empleado pa esei, kon ta bai finansiá e kresementu. Anto, den sistema te awor aki, tin dos posibilidat: òf bo ta subi e landsbijdrage, òf bo ta subi prima. Anto, ambos di e choice ei no tabata karga, laga nos bisa, e aprobashon di e partnernan envolví, ni di partner sosial, pero tampoko di gobièrnu. P'esei, den Diálogo Sosial, a buska otro opshon, manera ta e health tax, un impuesto konsignatorio pa AZV, ku un struktura diferente na prima di seguro. E prima ta pone un preshon riba e faktor labor, eh? I tin konsekuensia negativo eigenlijk pa e merkado laboral. Un health tax no tin esei i ademas e base di health tax ta mas amplio pasobra, lokual mi a splika kaba hopi bia, un tax indirekto, manera e health tax, tur hende ta paga. Tambe, nos bisa, esun ku por ser belasting no sabi di pasobra e ta traha bou palu, pero tambe e turista. Aunke tin sindikato i otro gremio ku no a aprobá e health tax, esaki lo bira un fuente adishonal di entrada pa AZV sin afektá e kresementu di prima òf e kontribushon di gobièrnu. Ora papia riba kontròl di gastu, mester hasi un bon distinshon riba efekto eventual di oumento di kontribushon propio di kliente di AZV. Un otro medida ku a diskutí den Diálogo Sosial. E eigen bijdrage no ta asina relevante pa e finansiamentu di sistema direkto. Pasobra, si bo kiko e eigen bijdrage su resultado ta, e no ta mas tantu den direkshon ku bo ta plaka, no? E ta mas tantu ku e ta stimulá e aseguradonan pa hasi uso di diferente servisionan biomédiko, hasi uso un poko mas konsientemente, anto ku esei, bo ta spera ku e gastunan por baha. No ta mas entrada, pero e gastunan ta bai baha. Giovanni Müller, Notisia Anochi. Nos ta kòrda ku den Diálogo Sosial a diskutí e posibilidat di oumento di kontribushon propio di asegurado. Ainda mester determiná kua ta e servisio mas indiká pa introdusí un eigen bijdrage i ademas kuantu e suma lo mester ta. Presidente di órgano ehekutivo di AZV ta bisa ku ainda tin intenshon pa introdukshon di e elemento aki.